الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Хириял диналъул вацал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Аллагьас нилъер ккурал кӀалалги, рарал таравихӀалги, гьабурал лъикӀал гӀамалги къабулги гьабеги, нилъер киназего мунагьалги чураги, нилъер хвараздаги гурхӀаги. Аллагьас нилъ гьареги гьал хириял Рамазан моцӀалъул сардазда жанир, нилъги нилъер эбел-эменги гьареги цӀаялдаса тархаразда гьоркьосанги. Аллагьас нилъ цӀунаги дуниял ахираталъул балагь-гӀазабалдасаги. Амин. Хириял диналъул вацал, тӀаде бачӀунеб гӀидги бугелъул, жакъаги нилъер гӀид бугелъул, цо дагьаб цо гӀемер бицараб бугонаниги цебехун, цо дагьаб исламалда жаниб бугеб рацӀцӀалъиялъул хӀакъалъулъ бицизе бокьун буго. Гьанже рацӀцӀалъи бугоха хӀакъикъаталда динияб сулук чиясулъ букӀин бихьизабулеб жо, динияб тарбия букӀин. Гьединго цебегодаса нахъе исламалъул цивилизациялъунги ккола гьеб рацӀцӀалъи. Нилъеда лъала Европалда жани кида рацӀцӀалъи лъараб. Кинан гъозие рацӀцӀалъи гьабизе бокьулеб букӀинчӀеб Европалда. Исламалда жаниб 14 къарнуялъ цебего малъун букӀана кинан рацӀцӀалъи гьабулеб. Гьебги кибниги дуниялалда гьабсагӀатгицин гьабулеб гьечӀебгӀан къадаралъ. ХӀажатханаялде араб мехалъ гьабулеб рацӀцӀалъиялда гӀунтӀунха. Цинги исламалъ кутакалда кӀвар кьун буго рацӀцӀалъиялъе, хӀатта гӀибадаталъе шартӀлъунцин гьабун буго гьеб рацӀцӀалъи. РацӀцӀалъи гьабичӀогун нилъер как бегьулароха. Ай, каки чуричӀогун цогидаб, цинги истинжа гьабичӀогун цогидаб рацӀцӀалъи гьабичӀогун, ретӀел, как балеб бакӀ, цогидаб бакӀ бацӀцӀад гьабичӀогун. Гьанже рацӀцӀалъи кӀиго батӀияб букӀунаха, магӀнавиябги букӀуна, цинги маддиябги букӀуна. МагӀнавияб рацӀцӀалъи ккола кутакалда даража тӀадегӀанаб рацӀцӀалъи буго гьеб, Аллагь гуребщинаб жоялдасан ракӀ бацӀцӀад гьаби. Жиндир сарират, жиндир жанисеб рахъ бацӀцӀад гьаби. Цинги жинца мацӀалъ абулеб жо жанибги букӀин, жаниб гӀадамаздехун квешаб ракӀ хъублъи букӀунгутӀи, гьеб ккола жанисеб рацӀцӀалъи. Цинги маддиябин абунани, гьеб кколаха хъубаб жоялдасан рацӀцӀалъи, нажасаб жоялдаса рацӀцӀалъи, гьеб тӀаса инабун, гьеб чурун. Цинги гьединго ккола хӀадасалдаса рацӀцӀалъи. ХӀадас гьин абула какичури биххиялде. ХӀакъикъаталда, загьиралда, черхалда чорохълъи бихьулеб гьечӀонаниги, чияс чури биххун хадуб, гъоб ккола хӀадас абураб магӀна, хӀадас тӀаса ине гьаби. Гьанже Къуръаналда кутакалда гӀемер гьесизе гьарун буго Аллагьас рацӀцӀалъи гьабиялде. ТӀоцересел аяталдасан ккола Аллагьас Къуръаналда нилъер аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам рещтӀарал аятал, гьединго нилъедаги букӀинарищ гъоб: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وثيابك فطهر. Абулеб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дуца дур тӀад бугеб ретӀел, парталги бацӀцӀад гьабе, абулеб Аллагьас. Гьединго гӀемер аятал руго, нилъеца вагӀза къокъ гьабизе кколеб бугелъулха, гӀемер аяталги хӀадисалги рачун хават гьабиларо, бищунго нилъее кӀвар бугеб, нилъее къваригӀунеб жо бицун тела, иншаллагь. Гьанже гъоб шахсияб рацӀцӀалъи, ай чиясул жиндирго гигиенайин абулеб жо, гьебги ккола кутакалда исламалъ кӀвар кьолеб жо, хасго гьадинан гӀадамал данделъулеб бакӀалда иналда цере. Хасго гӀидалъул какде ракӀариласе хӀасил, данделъи бугонаниги бусурбабазул, мисал, гӀилмияб мажлис бугонаниги, киб данделъи бугонаниги, данделъулеб бакӀалде иналда цере черхалъул рацӀцӀалъи гьабизе исламалъ нилъ ахӀула. Гьаниб цо кӀиго хӀадис бачина рузман къоялъул рацӀцӀалъиялъ хӀакъалъулъ. Абу СагӀид ал-Худриясасан, радияллагьу гӀангьу, бицунеб буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб букӀанин: «غسل يوم الجمعة واجب على كل محتلم». Аб рузман къоялъул черх чури кутакалда суннатаб буго кинавниги балугълъарав чиясда. Гьединго Ибн ГӀаббасидасан, радияллагьу гӀангьума, бицунеб буго, гьес абулеб буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб букӀанин: «إن هذا يوم عيد جعله الله للمسلمين، فمن جاء الجمعة فليغتسل». Гьаб рузман къо бугин гӀидалъул къо бусурбабазе. Аллагьас гьеб бусурбабазе гьабураб гӀидалъул къо бугила гьеб рузман къо. Щив чи вугонаниги рузманалде унев, гьеб рузман тӀадал чагӀи ккола кинавниги, гьесда абе черх чурейин абун. Гьалъ магӀна кьолаха кутакалда кӀвар кьолеб букӀиналъеха гьеб черх чуриялде. Цинги черх чуриги гуребги цоги-цогидалги ругелъулха рацӀцӀалъи гьаризе кколеб. Мисалалъе, расул рацӀцӀалъи гьаби, къунцӀун бугонаниги, хам бугонаниги, цо гьадинан кӀургӀун, цинги хӀурул цӀун, нагъадина течӀунха, цо дагьаб ханги жоги порядок гьаби. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасда вихьун вуго цо чиха, цо чи вачӀун вуго зияраталъ, гьадинан цо кӀургӀун раскун, цо гьадинаб беспорядочный къайдаялъ раскун. Цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абун буго: «أما كان هذا يجد ما يسكن به شعره، ما يسكن به شعره». Гьав чиясда батизего батичӀищ гьоркьо гӀадина жо гӀаги рас битӀизабизейин абунха. Гьединго берцинаб махӀ гьаби, гьебги лъала нилъеда, кигӀан гӀарац кьунаниги берцинаб махӀ гьабулеб жоялъухъ гьеб исрафлъун кколаро. Гьединан кӀвар кьола берцинаб махӀ гьабиялдеги. Гьединго ражи пер кванангутӀи мажгиталде унев чияс. Щайгурелъул гӀадамазеги букӀуна гъодалъун зарал, малаикзабазеги букӀуна буго. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: «من أكل من هذه البقلة الثوم، وقال مرة: من أكل البصل والثوم والكراث فلا يقربن مسجدنا، فإن الملائكة تتأذى مما يتأذى منه بنو آدم». Щив чи вугонаниги пер яги ражи кванарав, яги гьединабго махӀ, рихараб махӀ бугеб жо кванарав, гьев чи гӀагардего къаге абе нилъер мажгитазда. Даже не то, что жанир лъугьине, гӀагарде къагейин абе. ХӀакълъунго малаикзабазе зарал букӀуна, гӀадамазего зарал букӀунеб жоялдасан. Гьелцинги гьанчи нилъер нусго батӀияб жав гьечӀищха кӀалдиса махӀ ине гьарулел, зубной паста бин абун, цогидаб ополаскивателин абун, цинги исламалъ хӀалал гьарурал жал ратанани хавал, гьединан ине гьабизе бегьилаха нилъер заманалъ, унебги батанани. Ункъабилеб кколаха цаби рацӀцӀад гьари, тӀогьиллъиялдаса букӀа, цинги кӀалдиса букӀунеб махӀ нахъе инаби букӀа, гьелда релълъараб. Нилъеда лъалаха сивак, кигӀан кӀвар бугеб жо бугеб сивакха, гьанже кӀал ккун моцӀалъ, къалъуда хадуб карагьатаб бугин хъван буго нилъер ШафигӀияс, амма гӀемерисеб мазгьабазда гъоб бегьизабун буго. Щайгурелъул батӀа бахъун гьечӀила как, кинаб бугонаниги какилъ, цогидал имамзабаз абулего гъоб какилъ хӀалтӀизабизе лъикӀаб бугин абун. Гьанже нилъ нилъерго мазгьабалда нахърилълъун чӀелаха. Гьединго малъал къунцӀи, гьебги буго кутакалда кӀвар кьолеб жо. ХӀатӀазул букӀа, кверазул букӀа, малъал къунцӀи. Гьединго къвалакь бугебги, гьединго гӀавраталда бугеб рас кӀвай. Гьелъул хӀакъалъулъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абун буго, 40 къоялдасагӀаги цӀикӀкӀине тогейин абунха. 40 къоялда жаниб цо нухалъгӀаги гьеб тӀаса ин гьабе гьеб расин абун. Гьединго ратӀлил рацӀцӀалъи. Гьелъул хӀакъалъулъги гӀемер хӀадисал руго, цинги нилъеца гьел рачун халат гьабиларо. Гьаниб цо хӀадис бачина аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абураб, минбаралда тӀадги вахъун чӀун цо къоялъ, рузман къоялъ абун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нужер цоясе кколеб жо щибила бугеб, жинца кӀиго отдельный тӀасаги гъоркьаги ретӀулеб тӀажуги гордеги босун тананиха, рузман къоялъ ретӀизе букӀине. Жиндирго хӀалтӀулеб ретӀулеб спецовка ретӀун вачӀичӀогонха, рузман къоялъ ретӀизе хасаб цо лъикӀаб ретӀел босизе щибилан нужер цоясе кколеб бугеб, гьединаб босанани. Гьелцинги нилъеда рекъолаха гьединан берцинаб, цо тӀад ретӀулел ретӀел букӀинеха, къачӀан хӀадурун рузман къоялъ ретӀине. Гьединго гӀидалъул къоялъги. Жабиридасан бицунеб буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абунин цо чиясда, цо чи вихьун вуго, цо хъубаб чороклъи тӀад бугеб гьадинаб чороклъи ретӀелги ретӀун цо чи вихьун вуго аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги абун буго: «أما كان هذا يجد ما يغسل به ثوبه». Гьав чияс ретӀел чуризе жого батичӀищилайин абун. Гьеле гьединан кӀвар кьолеб букӀана аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, рацӀцӀалъиялъе. Гьелцинги гьадинан цо неряха, гьадинан цо гӀадамазда аскӀо, гӀадамазул ракӀ къалеб хӀалалъ чи вукӀине рекъолароха бусурманчи. Гьанже нилъеца бицунеб бугоха хасаб чиясул рацӀцӀалъиялъул, гьединго гӀаммаб рацӀцӀалъиги бугоха. ГӀаммаб рацӀцӀалъиялда гъорлъе уна, мисалалъе, чияс жиндирго рокъоб рацӀцӀалъи гьаби. Нилъеда лъала авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, чӀухӀулев вукӀинчӀо жиндирго рокъоб рацӀцӀалъи гьабизе, лъухьизе букӀа, бацӀцӀизе букӀа, цогидаб жоялъе букӀа, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, халкъалъулъе рахӀматлъун витӀарав, цинги бищунго махлукъаталъе бищунго хириявлъун вугев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, чӀухӀулев вукӀинчӀо рукъ бацӀцӀад гьабизе. Гьанже бусурманчияс рукъги гӀицӀлъуларелъулха как баялдасан. Аллагьас гӀазза ва жалла Къуръаналда абулеб буго, нужеца гъоб КагӀба рукъги, цогидал мажгиталги рацӀцӀад гьарейин абунха, как балеб бакӀ букӀиналъ. Гьелъ рукъги нилъер рукъзалги гьелдаго гъорлъе унаха. Гьанже бакӀал, нилъ ругеб бакӀал рацӀцӀад гьари, хасго мажгитал рацӀцӀад гьари, гьелъие кутакалда кӀудияб кири буго. КигӀан нилъеца цо бацӀцӀулев чияс абула, гьав чи уборщик вугин, цо инжит-хӀакъир гьавулел гӀадат букӀун нилъерха. Гьебги битӀарай гьечӀо нилъер. Щайгурелъул, гьанже замана кинабниги гьадинан гӀаксалъ сверараб заман буго гьабха. Гъоб нужедаги бихьун батила гъоб Япониялда гьабулеб рацӀцӀалъиялъ хӀакъалъха. Гъоб рацӀцӀалъи гьабулев чиясул гӀадинаб авторитетги, гъосул гьабулеб гӀадинаб хӀурматги цоги чиясул гьабулеб гьечӀо. Гъосде абулеб буго инженер чистоты и здоровья. Гъов вихьармал гъосие честь кьола буго нухас гӀебеде, гъодинав чиясе. Щайгурелъул гъоб рацӀцӀалъиялъул кӀвар бихьиялъ. Гьелцинги нилъеда цӀакъго-цӀакъ рекъеларищха бусурбабазда гьединаб рацӀцӀалъи цӀунизе? Гьединго рацӀцӀалъи гьабулел чагӀазул хӀурматги гьабизе. Гьаниб бицунеб буго хӀадис. Цо аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мажгит лъухьулев чи вукӀанила, чӀегӀерав негрха вукӀун вуго. Гьанже хун вуго гъов. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, лъазе гьабун гьечӀо гъов хванилан абунха. Гьанже цо къоялъ гьикъун аварагас гъов цо нилъер мажгит лъухьулев вукӀарав чи кивин вугев. Гъос абун буго, хванаха гъовин, Бичасул авараг. Гъос абун буго, щайила дида лъазе гьабичӀеб? Гьез абун цинги, ва, гьев гьединав уборщик, хӀакъирав, цинги гьединав чӀегӀерав чи вукӀанил гьевин абунха. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, инеги ун, гъосул хобги цӀехон, хабаде тӀаде жаназа как бан буго. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бихьулеб буги, кин кӀодо гьавурав чи, рацӀцӀалъи гьабулев вукӀарав чи. Цинги нилъер гьал киналниги нухал, нилъ хьвадулищинаб бакӀал, цинги нилъеда сверухъ ругел бакӀал рацӀцӀалъи гьабиялдеги исламалъ кутакалда кӀвар кьола. Гьелъул хӀакъалъулъги гӀемер хӀадисал руго, нилъер заман букӀунарелъул гӀемер къокъ гьабун бицина. Нилъеда лъала гӀадамал хьвадулеб бакӀалда ахту бугонаниги тун, яги цогидаб гьелдасаги хӀакъираб, гьелдасаги инжитаб, мисалалъе, канализация букӀуна чияз къватӀиб тӀамун. Цинги гьеб жо бугоха гӀадамазул нагӀана тӀаде цӀалеб жо. ГьечӀищха, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абун буго: «اتقوا اللاعنين». Нуж нагӀана кьолеб жоялдаса цӀуне. Гьеб щибин цӀехараб мехалъ, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абун буго, гъоб гӀадамазе рагӀад бугеб бакӀалдаги, цинги гӀадамал рилълъанхъулеб бакӀалдаги, гъоб хӀажат тӀубайха. Гьелдаго гъорлъе инарищха гъоб канализацияги цогидаб жогиха. Гьанже гьединго исламалъ нахъ чӀван буго, не то что гьаб чӀараб лъелъе гъоб хӀажат тӀубазе, билълъун унеб лъелъецин хӀажат тӀубазе нахъ чӀван буго исламалъ. Гьанже нилъерин абунани гӀурулъе тӀамун рукӀуна канализацияби. Гьеб жо бусурбабаца гьабизе рекъараб жо гьечӀоха гьеб жо. Гьелда тӀадеги боцӀи рукӀуна риччан тун киса-кирего, бокьараб гьабейинги абун. Ва МахӀачхъалада дида рихьараб мехалъ боцӀиха гӀадамаца рокъор хьихьун, дица абун гьазие хунги ччунги къваригӀун бугин. Городалда гӀумруги гьабун, боцӀиги хьихьун къваригӀун бугин гьазие. КъватӀире риччан тола, цинги бокьа-бокьараб бакӀалда чороклъи гьабиларищха гъоз? ГӀадамазе кин гъоб букӀунеб? Гьанибги гьебго букӀунеб буха гьаниса гьебдаса гӀебедеги. Гьел цинги хьихьизе бокьун батани, магӀардехун ритӀеха боцӀи. Гьелъ гьединаб рацӀцӀалъи гьабизе рекъова нилъеда, хириял бусурбаби. Хасго гьале гьаб гӀид тӀаде щолеб буго, цинги гьеб гӀидалдеги нилъеца, иншаллагь, рацӀцӀалъи гьабила кинацаго цадахъ ракӀарун. Цинги гӀемер жо букӀана хӀадурун бицине заман дагь букӀиналъ. Гьаниб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго, гъоб, иманалъулха, иманалъул чӀорал рухъ гӀемерал. Иманалъул чӀорал. Гьездасан ккола нухда батараб бусурбабаз зарал гьабулеб тӀаса ине гьаби, кодобги босун нахъе босе гъоб, гамачӀ бугониги, заз бугонаниги, цогидаб мусор бугонаниги. Цинги гьелъул хӀакъалъулъ хӀадис бицина, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: «الإيمان بضع وسبعون أو بضع وستون شعبة، وأفضلها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان». Иман бугин абулеб буго 71 чӀор, яги 61 чӀор. Гьелъул бищунго тӀадегӀанаб, бищун хирияб буго ла илагьа иллаллагь абураб рагӀи, бищунго гӀодобегӀанасеб буго нухда батараб жо нахъе босе, ине гьаби, бацӀцӀи. Гьединго ничги буго, ин абулеб буго, иманалдасан цо чӀор, чиясул нич букӀинха. Гьале гьаниб цоги бицичӀого гӀолареб хӀадис буго, цо чи унев вугонанин абулеб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нухасан, цинги гъосда батани цо заз гӀадинаб, цо гӀаркьел гӀадинаб жоха нухаб. Гъос гъоб босанани кодобе, Аллагьас гъосие шукру гьабулила. Аллагьас шукруги гьабулила гъосие, гъосул мунагьалги чурулила. Цинги гӀемер буго бицине жо, цинги гьалда нилъеца тезе буго, иншаллагь. Гьел нилъеца субботник гьабизе ракӀалда буго метер. Метер гьабун лъугӀани, метер лъугӀилаха, лъугӀичӀони гьаб кӀалбиччан къо щвезегӀан киб бугонаниги гьединаб субботник гьабизе ккараб бакӀалда субботник гьабизе ахӀлу рукиналго. Гьел цинги жакъа гьадинаб берцинаб бацӀцӀад ретӀелги ретӀун гьелъул жо кколаро, цинги цо дагьаб цо басрияб ретӀелги ретӀун, цинги лопаткаби ругонаниги, цӀилцӀал ругонаниги, росиги росун, кинал къватӀире рахъизе руго метерас нахъе, иншаллагь. Гьанже кӀалбиччан къо кида букӀунин абун суал гьечӀищха киназулго? Гьоб тӀоцебесеб къо гӀадингоха. 95 процент агиха буго анлъали къоялъ, анлъали июлялъ букӀине буго, иншаллагь. Гьанже 5 процент телаха нагагь хисабасе кканани абунани. Гьеб анлъали къоялъ букӀинин буго гьелъул. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.